Sal kolok romwi nwngjaknai twi kahamni biyalo kwlaijak Uttor Tokma Panchayat ni Koroi Chandra Para ADC village ni lukurok. Santari Bazar bwkhaktwio khopjak Uttor Tokma Panchayat ni Koroi Para ADC village ni lukurok sal kolok romwino nwngjaknai twi ni biyalo kwlaijak. Thangnai yaksi haphangni jorao o amchaini tong kosong lukurokni bagwi khungsa submersible achuk rwjakha, phiya thangnai bisi ba romwi o submersible dogra wngjak eba derajak, haini bai twi phaiya. Amchaini lukurokni koksiljakmung wngkha, obo hai derai tongmano twiwi amchaini netarokno wairwi wai saibo mungsa wngliya. Aboni bwthaino borok thangnai bisi kolok romwi hakchal lama himwi nwngjaknai twi khogwi ma tonglaio hwnwi sakha. 5 মাস হচ্ছে, 5 বছর যে এখন ঠিক হচ্ছে না। আমরা জল খাওয়ানি কিছু দূরে যেয়ে খাওয়া লাগে জল, কিন্তু এখন ঠিক করছে না। সেই পঞ্চায়েত সেক্রেটারি জানাইছে, কই এখন ঠিক করছে না। মেম্বারও জানাইছে আমি, এখন আমলে পাইছিল, এটা এখন নষ্ট হয়ে গেছে, এটা ঠিক করতে কইছে, তারা এখন ঠিক করছে না। এটা এখন তারা ঠিক করে দিলে তো আমরা জল খাওয়ানি কিছু সুবিধা রইব। এটা ওই তুতা খুমা, ওই পঞ্চায়েত হইলে তুতা খুমা। এই চার পরিবার। এখন আমরা তো জল এটা ঠিক করতে তারা কইছে, এখন ঠিক করছে না। এটা তাড়াতাড়ি কিছু ঠিক করা লাগবে তারা। তারা ঠিক করে দিলে তো জল খাওয়ানি কিছু সুবিধা রইব আর কি। Abo amchaini lukurokni kaisano sanmung borokni kahamni bagwi khungsa twini kol achukjakna wngthun, abo bai amchaini joto lukurokni hamkrai wngnai. Tabuk nukjaknai wngkha amchaini lukurokni hamkraini bagwi tabukni BJP IPFT haste haphang tamo yapri seno.